Allah na hikmah geupeulahé Nabi Muhammad. Keupeue geupeulahé Nabi Muhammad? Na peue geuneuk peulahé lé Allah ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Artinya, setiap kejadian pasti ada sebab untuk terjadi kejadiannya. Lahé Nabi Muhammad, na peue nyang geuneuk peulahé lé Allah? Peue teuma nyang geupeulahé lé Allah? Nyang peurtama, Allah beutôi-beutôi, Allah lagée neupeugah lam Quran, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Lôn peulahé gata Muhammad, lôn jok gata dalam dunia, lôn angkat gata di ateueh peurmukaan dunia. Nyang peurtama Muhammad, tugas gata sampaikan rahmat lôn bagi mandum peunduduk dunia. Gét, ya Allah. Kiban cara lôn peusampai, ya Allah? Ajari mereka. Perkenalkan daku pada mereka. Neudakwah lé Nabi bacut-bacut, ilawan Nabi lé awak Meukah. Soe nyang geupeugah hana soe peudeh, bahkan dicaci, dihina, bermacam-macam kesakitan nyang neurasa lé Rasulullah. Watée teujadi Prang Badar, watée teujadi Prang Uhud, Nabi meudarah-darah geudeungoe. Nyan watée teujadi Prang Uhud, di Madinah, meudarah-darah keu Rasulullah. Nyan teuh ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh geujak haji, tanyoe-tanyoe nyang ka lheueh tajak keudeh haji, tanyoe nyang ka lheueh tajak keudeh tajak umrah meunteuh. Nyan teuh tajak keunan u Gunong Uhud, ya ikheun Jabal Uhud, pastilah mandum ureuëng imé u Jabal Uhud nyan. Nyan inan Teungku tersusun dengan rapi. Orang-orang hebat di zaman awal perjuangan Rasulullah. Nyan peujuang-peujuang seujati nyang na di Gunong Uhud nyan. Salah satu di antara yang tidur di dalam makbarah syuhada itu, pamannya Rasulullah. Nyang éh inan di Jabal Uhud nyan, kuburan Jabal Uhud. Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair, pemuda yang parasnya terlalu tampan, bahkan ada orang menyangka dia itu seorang cewek yang cantik jelita. Memang awak Quraisy nyan tari-tari that. 18 thon umu neuh. Mus'ab bin Umair 18 thon usia. Watée gobnyan syuhada, dubnan umu geuh. Gobnyan teumasok aneuëk miet nyang tamong dalam Islam. Dia itu anak semata wayang, beliau itu anak semata wayang dalam sejarah. Meukalon kisah-kisah sahabat, ataupun neukalon profil para syuhada nyang na di Bukét Uhud nyan, nyang na di Bukét Uhud, salah satu Mus'ab bin Umair. Nyan Mus'ab bin Umair nyan, gobnyan aneuëk ureuëng kaya. Aneuëk agam saboh, nyan inong, nyan agam aneuëk geuh, lé Umair, Bani Umair. Ureuëng kaya, saudagar nyang na di Meukah. Tapi kha that awaknyan, kafé tolet. Mus'ab, walaupun gobnyan ureuëng kaya, tapi udeb gobnyan sederhana. Pakaian nyang gobnyan pakai karena geupaksa-paksa lé malèe geuh. Sabab keubanggaan awak Arab nyan ngon pakai méuh rayeuk-rayeuk, pakai bajée sutra, pakai taloe takue méuh, nyan hiasan keu ureuëng nyan. Kehidupan hari-hari Mus'ab gobnyan hana sama ngon aneuk miet laén. Gobnyan leubeh banyak berdiam diri. Paleng-paleng meunyo na geuteubiet, beuôk sagai geuteubiet. Watée Nabi ka geumulai dakwah, gobnyan meunarik deungon dakwah Nabi Muhammad. Akhirnya gobnyan geutamong dalam Islam. Watée gobnyan geutamong dalam Islam, thom, thom, bék geuteupeue lé keuluwarga. Tapi ujong-ujong jih geuteupeue cit. Teungoh malam Mus'ab geuseumayang. Geudeungoe gobnyan teungoh geubaca Fatihah. Watée gobnyan geubaca Fatihah, geujeungeuk lé ma, geujeungeuk lé yah. Teungoh beungoh geusidang. Watée geusidang, geuyue meungaku deungon seujujur-jujurnya, "Beutôi kah ka ikot Muhammad?" Geujaweueb lé Mus'ab, "Wallah, nyoe ayah, nyoe mak." Hana lé beureubohong nyan. Beungéh mak, beungéh yah. Nak meukon aneuëk geutok saboh geupoh maté. Lagée Saidina Umar poh aneuëk. Tapi hana geupoh sabab nyan tok aneuëk geuh. Geukheun lé yah Mus'ab, "Meunoe mantong. Nyoe uroe nyoe ka ci piléh. Peue ka piléh kamoe, peue ka piléh Muhammad. Meunyoe ka piléh kamoe, kah aman lagée biasa. Tapi meunyoe ka piléh Muhammad, peue atra nyang na bak badan kah uroe nyoe, suet! Meusapeue bék ka peuteubiet ata lôn." Geukheun lé Mus'ab, "Lôn lakée meuáh ayah, lôn lakée meuáh mak. Meunyoe teukeudi droeneuh yue piléh uroe nyoe bak lôn, peue lôn piléh ureuëng droen ataupun lôn piléh Muhammad beserta Allah, saya lebih memilih Muhammad dibandingkan dengan semua yang telah ada." Beungéh yah rab teutreh, Meugrak-grak jaroe geuneuk suet peudeueng. Meunyoe beutôi lagée nyan kapeugah ka suet ata lôk, geupleueh mandum. Nyan méuh-méuh, euncien-euncien bak jaroe nyan geusuet mandum. Bajée-bajée sutra geusuet mandum. Geuteubiet gobnyan ngon bajée brok ata geusôk lé ureuëng rabe-rabe kaméng. Ka keudeh saja Rasulullah tinggai. Di Baitul Arkam inan tinggai. Óh watée ka beutôi-beutôi dijahati ureuëng Meukah lé awak Quraisy, beudôh plueng lah ureuëng saboh-saboh saho. Nyan sigohlom hijrah, Teungku, sigohlom teubiet keudeh u Madinah. Nabi beutôi-beutôi hana geutu'oh peugét piléh. Geujak keudeh u Taif, Taif han itueng, irhom Nabi sampoe teubiet darah. Darah nyang rhot nyan neusampôh lé Rasulullah bak bajée. Neulhab ngon ija, bék rhot darah ateueh tanoh. Pakon, malaikat nyang na di nanggroe Taif geumusu deuh geudeungoe lé Nabi, "Setetes darah Muhammad menetes di atas permukaan bumi, aku hancurkan Taif beserta manusianya." Akhirnya Nabi deungon pucat geuh, geupicét darah lé Rasulullah, geulhab deungon ija, geuikat ulée, bék rhot darah ateueh tanoh. Nyan kon sigoe, Teungku, keujadian nyan, watée prang Uhud lagée nyan lom. Nyan bak meusak-sak, meusak-sak dalam peperangan, Nabi luka. Watée luka, deuh geudeungoe su malaikat lé Rasulullah, peue teuma geukheun lé malaikat, "Saboh titék rhot darah Muhammad ateueh tanoh, meusaboh hana ireumpok woe u rumoh. Kupeujab awak nyoe mandum, di bukét nyoe kupeurata jeuet keu aneuk batée." Nabi ban geudeungoe su nyan, geubeudôh Nabi neuplueng, neuyak lôb lam lungkiek batée. Meunyoe ureuëng jameun kheun guha Uhud, tapi hana guha inan, Teungku. Nyang na ceulah-ceulah batu. Watée nyan Saidina Umar beserta sahabat laén nyan dong mandum peurapat. Nabi neulôb keudeh u dalam. Para sahabat siap maté, asai Rasulullah beuseulamat. Tanyoe han tatem, Teungku. Han tatem, peugah barang keupeue jeuet. Teureukah keu aneuk yatim tajilakée meu'ah. Boh peugah nyoe peugah jih. Peugah sagai. Tanyoe kadzib, pendusta tanyoe. Dusta dengan apa yang telah kita ketahui. Semoga bék na lé peunyakét nyan bak geutanyoe, nyan munafék nan. Nabi sibok ngon geulhab-lhab darah. Na sahabat nyang neupeurhatikan Nabi geulhab darah. Watée ka bubar peperangan, barô geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon ya Rasulullah droen lagée hi yo meunyoe darah droen rhot ateueh batée, rhot ateueh tanoh?" Neujaweueb lé Nabi, "Beutôi. Bunoe kon lôn deungoe malaikat geupeugah, saboh titék rhot darah lôn ateueh tanoh, awak nyoe meusidroe hana seulamat." Meunyoe geutanyoe meunan deuh tadeungoe malaikat, darah hana iteubiet tapi cit. Ngat jab ikoh. Meunyoe geutanyoe nyan akai teuh. Nyang keujeuet tanyoe hana gét sagai akai teuh. Pantang meulaya droe laju tabalah. Man geutanyong lé sahabat, "Man pakon ya Rasulullah bah meukeumah hai keudeh?" Sabab hana sama ureuëng nyan ngon Nabi. Walaupun ni ureuëng nyan sabab ureuëng barô-barô tu. Nyan nyang ikot-ikot prang Uhud nyan awak barô-barô tu. Ureuëng Madinah. Neujaweueb lé Rasulullah, "Awak nyan memang kafé. Awak nyan memang dilawan Allah. Tetapi, dalam kieng awak nyan, dalam darah awak nyan, na cuco Nabi Adam, hamba Allah, yang mereka tidak sama dengan ayah mereka. Saya berharap di dalam sulbi mereka akan Allah Ta'ala hadirkan orang-orang yang akan membela agama Allah." Nyan ban doa geuh Nabi geutanyoe. Nyan akhlak, Teungku. Ureuëng nyang carông dalam donya nyoe, ureuëng nyang le ingat keu maté. Watée tanyoe le ingat keu maté, berarti tanyoe teuingat keu kiamat. Watée tanyoe teuingat keu kiamat, benar-benar beriman dengan kiamat, nyan cara tabuktikan bék lé tapeubuet desya. Watée tanyoe tapeugah beriman dengan uroe kiamat, kon sekedar beriman dengan kiamat, Teungku. Tapi tanyoe beriman dengan semuanya. Apa yang ada pada hari kiamat? Apa yang ada pada hari kiamat? Na syafaat Nabi Muhammad, na mizan, na hisab bak uroe kiamat, na mahsyar, na tutoe siratal mustaqim, na syeuruga, na neuraka, na nikmat syeuruga, na nikmat neuraka, na nikmat nyang geukeubah lé Allah Taala dalam neuraka kepada awak maksiat. Karena dia tidak percaya dengan nikmat syurga, Allah Ta'ala gantikan dengan azab yang para malaikat mengatakan, "Rasakanlah nikmat yang kalian dustai." Toh nikmat? Nikmat iman nyang na dalam donya han tatem hargai. Nikmat Islam han tatem hargai. Allah Taala neubri keuseumpatan keupada geutanyoe untuk taudeb lam donya nyoe untuk taibadat. Geutanyoe sibok deungon tapeusapat ata hana. Syedara meutuwah, ureuëng hana seumayang, lahé Nabi Muhammad geupeulahé seumayang lima watée, Teungku. Sehingga Nabi neupeugah, ureuëng hana seumayang nyan nyang kubée buet. Lôn hana meurusan ngon awak hana seumayang. "Man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang hana tem seumayang lima watée dalam donya nyoe, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Lôn tidak bertanggung jawab deungon ureuëng nyang hana seumayang.